Welcome to channel 44 Edi Piliang. Mak sia, Mak? Hah? Namo Mak? Yo, saya tanyo nah namo Mak. Nyo ambo masuakkan ka rumah gadang ko, ah. Oh. Nurjana. Nurjana. Nan apak sia tadi? Nak? Hah? Rajo Peti, ah. Lah bara umua apak jo amak ko? Apak 90, ah. Labiah, ah. Amak lah jadi. Amak 85. Jadi, sadang manjamua padi, yo. Ah, padinyo kini ko. Padi 4 bulan. Oh. Di sia si Mak jo Apak tingga? Oh. Yo, kau nan gadang, kau main rumah. Ati nan ketek. Jadi, kalau mambali rumah gadang, bamasuak namo. Ndak, awak ndak bali-bali tu. Awak mano sajo nyo mambuek videonyo. Ha. Ayo, rumah gadang kini kan banyak nan lah rusak. Ayo. Rumah gadang banyak lo ndak babunyi. Iyo. Ah, tu ibo awak sabananyo. Jadi? Yo, jadi awak buek videonyo. Ah, awak masuakkan ka YouTube, mudah-mudahan urang mancaliak, ado tergerak nak mambantu nanti, ma tahu awak. Oh, syukur. Ah, nyo jaleh awak bausaho. Ado sawah, nak lah. Mau di kana. Yo, kalau lai dibantu, untuk sekolah kemari. Ya Allah. Jadi, apak kini ndak mancangkua ndak lai doh, tingga sidi rumah lai? Rumah yang amak bunyi ko nan ketek tu. Oh, jadi ka rumah gadang ko, alah, kiro-kiro agak 200 tahunan lah. 150 tahunan lah. Jadi ndak bisa, ndak lah, anu ko, lah tirih atoknyo yo. Lantainyo? Lantai palupuah. Ah, suku apak tadi, ah, tadi? Caniago. Amak, suku amak, ah? Guci Tangah. Hah? Guci Tangah. Guci. Guci Tangah. Oh, Guci Tangah. Yo. Aku dunsanak apak jo amak ko, yo. Rumah gadangnyo ndak bisa diuni lai. Yo. Ah, itulah kiro-kiro dunsanak. Sambia maunyi padi. Lai pandai basaluang, Pak? Basaluang lai pandai? Ndak pandai tu. Ai, awak caliak sabanta rumah gadang mak yo, Pak, yo. Ah, awak caliak lah sabanta. Jadi, mak, awak mancaliak di bawah sih, mak. Ako dunsanak rumah gadang. Ulas. Bara, mak, Pak? Ah, limo ruang dunsanak. Rumah gadangnyo dunsanak. Nah, awak caliak dari lantainyo lah keropos. Nah, tu ha. Ah. Oh, kaki-kakinyo rato-rato tunggak-tunggak yang ado di rumah gadang ko. Kakinyo diagiah jo alih jo batu. Nah, samantaro lantainyo ko lantai dari palupuah batuang. Ha. Jadi, buliah dikatokan masih asli juo dunsanak. Ha, tu ha. Jadi, kalau dicaliak yo, ruangannyo ado tujuah ruangan, limo ruangan tadi, Mak, yo. Ha, ko dunsanak. Limo ruang. Yo lah lamo kecek amak ko. Rumah ko, ha. Jadi, oh, kalirokek, Mak, berarti. Nah, awak caliak lu, Mak. Mudah-mudahan ado urang nan namuah mambantu rumah gadang amak ko, ah. Namuah. Nah, mudah-mudahan ado urang nan namuah mambantu rumah gadang ko, ah. Jadi, dunsanak ko kiro-kiro rumah gadang ko, buliah dikatokan, yo, paralu bana parawatan, paralu bana perbaikan. Nah, samantaro atok-atoknyo lah banyak nan rumpang. Nah, apo dunsanak. Jadi, sekolah Mak dulu sampai di ma sekolah Mak dulu? Wah, sekolah 1 noh. Sekolah 1 SD, sekolah rakyat? Yo. Rakyat sekolah 1. Yo, anak apak dulu sekolah rakyat yo? Ndak satu. Ah, jadi wakatu apak tahun bara lahia? Ndak jaleh dulu. Ndak jaleh lai doh. Samo apak ko jo amak ko. Ah, jadi wakatu tu jo Japang apo jo Balando? Japang. Jo Japang. Jadi banyak urang Japang kamari. Ah, kama amak jo apak manyabuik tu? Oh, ndak ditembak dek urang Japang tu doh? Oh, apak bakuli dulu. Ah, ka sia jo karajo amak jo apak dulu, wakatu di Japang tu? Oh, ambiak lubang Japang, digaji 6 bilih. Ah, 6 bilih tu kiro-kiro kalau kini bara tu? 15 ribu. Alah elok-elok jo urang-urang Japang tu dulu ka amak jo apak. Ai. Den. Urang Pancilu banginnyo tu. Ha. Oh, jadi nan urang Japang manembak urang kampuang ado juo? Ndak ado tembak tu. Oh. Oh, kalau Balando yo. Oh, nan Balando apak basuo jo Balando, ndak ado doh? Ah, apak tingga di rumah gadang ko dulu? Oh, di Canduang Pakan Akai. Oh, rumah apak ko? Indak, amai bapak. Oh, amai bapak. Iyo. Rumah baliau di Baringin ko. Oh, di Baringin, rumah apak di Baringin. Rumah amak siko. Iyo, rumah amak siko. Jiko rumah gadang amak ko? Oh, jadi ko rumah gadang amak yo? Iyo, iyo basamo. Ah, basamo. Bara dunsanak amak dulu? Banyak mati. Bara dunsanak amak dulu? Ah, dulu, bara dunsanak. Awak dak tahu, Mek, awak dak rumah, Mek, sini. Oh, mak ndak di rumah dulu. Kama mak marantau? Marantau salah. Marantau sabanta. Ah. Oh, tukang sate. Oh, manggaleh Pancanduang. Ayolah, itu sajo, Mak, yo. Mudah-mudahan amak jo apak sehat walafiat. Ayo. Diagiah perlindungan oleh Allah. Ah, sehat awak. Awak tetap solat, yo nak, nak? Ha, tu. Yo, Pak, yo. Ah, makasih samo-samo, Pak. Iko saketek sajo nyo, dek mancaliak rumah gadang tadi ko, makonyo ambo singgah kamari.